so ane de amane bo ebeto monim sa emema kentra nwoma kwabrane makomako bese edu amane bo chemo se wonom se womode dwuma e wo national security na womnwumadie se wonom mo ma ho ban no emsa ensowan eno ntino womode omoni akyeremu a e wasiwa ane ne potemo asante mantema sei ena kyerese wone etofum agudie ne gadam se womode gisika pa e free wonom enchen enoda ye de amane bo abeto monim a ene dwei asam no Juaso circuit court empanifo atena so na eno mo no ene na Juaso circuit court amane bo womode abeto dwa ekyeremu se enipa yi a wonom kodi sa bonefo sam emu makomako edu de sabre court se yemfo nom kosi remanded wo mo ebrepem ya sign adon ma be piemo e won se de mumum na William Evans enkum yankasa ya editor ebra sane no ekoba trentweni ade ni nyinada na odi akira wode amane bosei amane kwadu mienu ena kwadufo no ede ball eye enipa dua samre ebe piemu ewo eye Juaso circuit court na kwadu ba kwa edikan ene se omafa ekwan bone so ahye asojafo entare ene asojafo niema bia na omuni ho kwan se omode eye won ho afeso so yesa bon kwadu bio se womo awie ade na ni nyina mu no eye lawyer na otwitwaje eye enipa dui enso so a person ka obetimi enya bail bi ede ama eye sa enkofo otwitwaje wo mu nanso so ni nyina mu no court ne ka se ekwan a ofa aso no enye kwan a na wo se ofa so ede pre bail ede ma enipa dua Morris Ampao etwitwaje won judge no pay any own rules and ne kwan handle the court no say every application bia no man yenye no orally yenye no on notice meaning yen fan two papers so na yen say that attorney general inti when the application akra because ene ye koy no na ye koy say ye koy ano bye bye na say they be yen fan two papers so na yen say that attorney general inti when the application until no remand my clients no for 14 days nyame adomo a bosome a edi animu yi na se march bosome no ne de toson son na sa nipa edui ebesa be piem ewo eye Juaso circuit court na yatoa eye atemuo ne so William Evans Inkum Akoma FM Kumase wa boni din dada entwe momidi mame yandwa so boni din dada momidi mame mofa lesi wo ha kikiri mu asa kom ehu ba bi a chairman fire na wo ba bi no ohwe me seria besinde seria seria o atafre madwene ho nyahwe on sa de oya e be kan man so a okay men kasa ama emai em